Ni Jompui ayang tabuk chini camp tongo, thana tongo, thana Padumdok je village tongo, a jaga ni simi yang Kolni jora je lama khaijak. Abo waisa Chomonnogor khujak. Chomonnogor ni simi Kolni jora phai bathakjak. Tini bai mas, der mas wng tongkha, yang phaiya. Hingkhe jak phaiya phano chwng kosto mosto choli tongo. Tabuk khe aswk obostha wngkha bwsang jora wng tongkha o tola o. Bo khe phano lai mana moto ya bwrwi chwrai. Gari gura je kunu phano lai mana. Hingkhe norok bahai khe lama hamya tei gari chalok tongma kha borok. Ekdom lama to hamya kwkhwma kakmang. Abo tei tamo khaiya chwng SDM gana ba office gana ba bo khai rwani rwani hinwi uansukmang tongmang. Khaiya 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 khe chwng bebak ma ongkhorlai kha. Tabuk Udaipur ni bo yang tini laio, hingkhe yang Takarjala ni bo yang tini laio, yang tabuk ADC ni bo yang tini phaio, yang Khumulwng hoite Chomonnogor hoite ayang bebak ni hoite yang tini yang o bupla no o yang tini laio.